da dobroveče, ćemo bilo hvala svima na aplauzu. Filipe, molim te, morala sam to da vam kažem, prosto Filip je nevjerovatan. Hvala ti Suzane i hvala vam svima iz Bazara, prvo Saša Tošić je sjajan. Mi smo se tako lepo ispričali, lepo fotografisali, ja sam uživala i nekako mi je draže, ja sam navikla da se, evo do pre skoro mjesec dana imala sam još jednu operaciju pa sam se šetala onako bolničkim hodnikom i tom pistom, nju sam prošetala, ova mi je tako bila draga, baš sam uživala i hvala što ste mi izvratili aplauzom, da ja stvarno posjeću godinu, ja vam moram malo možete prošetati. Ono će biti bilo tribina, što je nikima